Purbo Tokchaya VC ni je incident twi khoroktham romjakmani Tipra Mothani wngwi, aboni bisingo khoroksa Suchindra Debbarma, bini nickname hingkha khe Mokulu, bono Mokulu hingkhe sinio. Bono miya sariko Khowai lockup ni, bini BP, high BP wngwi Khowai District Hospital o tungmani ulo, Khowai District Hospital ni bono Agartala GB o refer khai rohorkha. Khai rwmani ulo miya horo bono Khowai Hospital o sarik jorani 6ta o je mai charmani ulo bini tini sak jora 4ta bajimani o se, tini koi tarik? Sarik 4ta o tini, tamba 19 tarik, 30 tarik, tini se bono chwng thamani ulo police rokno swngwi agani saima pore chwng kisa borokno hinma bisingtwi se tini mai chario tabuk, sarik 4ta o se. Kaisa borokno, bo criminal to hinmaya, bono aba asami hinmaya, bo to suspect wngwi bono rom tongma se. Kintu obo hai khe bahai khe mai chariya tongmani borok. Sarik 6ta ni simi tini no phung sarik 4ta o se mai chario, abo bo chwng phai se. Bahai khe abo hai khe chariya mon. Chwng tini GB phaimani karon khe chini je khoroktham bui bai kok silchajagwi je beaini babe ba illegal babe borok phano nirdosh borok rokno je case khaijakmani o borok rokno chwng khwnai mankha tini phungo. Tei miya horo bo bini pressure bariwi Khowai District Hospital o admit wngmani. Yagulo bini pressure komiyani bagwi bono haino hai hor 12ta o GB sakham nogo borok refer khai rwkha. Yagulo chwng khwnai chwng phaikha. Phaimani yagulo chwng saimankha, bono je miya horni sanjani 6ta jora je mai charimani, je chini takhuk okra Suchindra Debbarma no. Tinini 4ta jora phai mai chari si. Chwng phaimani yagulo se abo. Hingke ekjon borok mwnwi chwng to jesuk phano criminal wngwi tongkhe bono tabo hai criminal wngkha phaimiya. Hingke bono chari liya, chariya bagwi chwng tini je boni authority rok samani yagulo chini bwskango se phai kisa jaga phai mai chari phai. Hingke prai 23 ghonta wngwi thangkha ekjon borokno mai chariya, abo hai tongwi manya. Hingke bo ekjon BP ni patient, sugar ni patient, bono prai 23 ghonta mai chariya tini hingke abo chaya. Aboni bagwi chwng tabuk human rights violation ni against o, tabuk je IO ni against, je Krishna Don, Ramkrishna, Ramkrishna Das, bini against o chwng tabuk criminal case bini against o rinai, bo kaisa human rights violation ni against o chwng bono tabuk file khainani bagwi chwng tabuk ready. Ekjon borokni langmano abo hai khe tekto khainani ba abo hai khe punish khainani bini aswk right kwrwi. Bini bumung wngkha Ramkrishna Das. Khana pina khaijak khe Suchindra Debbarma. Bono tam emne khe borok mane bini saka je session mane bini saka rok. Bini umor 55 plus. Ar bo je dino je gotna mani, o dino buini nogo se hajira thangwi, buini nogo ali rok phiywi tongo. Oborok ki crime ne phaimanai. Ar pore dino phungni 4ta jorao phaiya khnai, Champar bazaro cha phalwi choli jao bini nukhung. Bo hai borok ki kono khaimano, bini bupha prai 10 bosor dhori bisna o kwlaijak, paralyze. Bo ki abo hai criminal khainani bini jora da tong. Bihik bo bisi chukjaya. Bini abo hai mentality wngwi manya, ekjon 55 bosorni plus borok ki criminal khaimano. Bini songsar no chalokna bagwi se bo pailiya tini thwikhai. Abo hai kunu no wngwi manya. Abo belai selengma singcha. Ar je borok rok siljanai borok rok jonojati hinwi sao, jonojati no borok aswk hamjak hwnkhe jonojati no borok case rikha bla. Boni thani to tamo evidence tong je abo jonojati ni borok rok bo khaikha, tamo evidence tong ba. Abo chwng nukmano boni against o chwng bo belai songcha luku rok norok jotono naidi tamo khaiwi tong borok. Police rok to bo sungkha, bo chana gosiya. Kudino borok muni 24 ghonta mai chai rok norok tong ba. Bono saline riwi tongmani ekta kok. BP ni patient bono sudu BP ni bagwi simi no bithi rok chariwi tong tongo. Abo bai to bono saline ri tongwi chari wngna kok. Kintu abo hai tongya. Hinkhe abo bagwi borok to borokni ain chana bagwi borok sawi ni mano. Kintu chwng to phai sai mankha. Bono mai chari mani. Ang Bisu Debbarma, Khowai Zonal Chairman, chini Khowai district ni ex, chini former district president chini takhuk okra da Rajesh tongo, tei tongo chini district working president takhuk okra da Nitin Debbarma. Hambai.